Ezao Jean-Luc de la Réunion satria aty la Réunion no misy zany amin'ny fotoagna azy io ty de araka ny publication zegny ny natao tamin'ny Facebook tao de hoe misy artiste araiky ty zegny magnano hira araiky ty mba tiako mba fanody zay volako fantalovanay de olo jiaby mentionné izy de navy ny fotoagna zegny ny korangatsika eraka aminantsy azy io fa i Vania miarabanao tonga so hitamo point carré mbala tsara Fal miarabanao Jean-Luc point carré et fal miaraba tsika jiaby magnaraka agny amin'ny réseaux sociaux. Mba azahoantsika hono hoe azo tsara beky izy ndo mezagna hoantsika ty externe anazy zegny ny boaka farany ty zegny ex ami. Ex-ami muzika zegny ny voniboaka votsiela tamin'ity fanjava novembre misy atsika ity ny fakotanegna voalohany matetiky artiste Vaniary fa magnano hira zay de hoe nazy raha niaignany na hoe raha hitany tagnivon'ny fiarahamoniny de nino igny raha niaignanao sa raha hitanao tagnivon'ny fiarahamoniny izy zegny raha hitako amin'ny fiarahamoniny de sady misy mandalo aminakahy koa le izy. Ouais, ex-ami. Matetiky boka hoe ex am resaka fiaragna sinon no atoera fa raiky zay amemitsy no natao hoe namezagna zay hoe ex-ami zay. Izy koa ndraiky anao eto joty extrême ako narehtsika teo igny. Fa izy koa ataontsika hoe somary ataonao résumé nao ny raha zegny nokoragninao tagnatin'ny hira igny somary tantara aminay edy hoe igny raha koragny la mozika igny Vania. Misy zegny namagna efa nalaigna karaha havagna namezagna confiance de après les namagna namadiky de lasa tofoko zegny le olo araiky igny préfère zegny izy mireste seul sintrantsisy namagna fiky. Ah ouais. Zay zegny raha nitantarako aminazy. Mokasiky zegny hira zegny fo izy koa mizaha izy tao maromaro ihany olo zegny hoe niara niasa taminao tagnatina fagnanagna la mozika igny ohatra tagnaty zay ohatra i Baba Sam. Baba Sam. Izy autres olo ako oui. Choc Record. La Réunion aty igny. La Réunion aty. Baba Sam Madagascar. Ety tagnaty zay koa misy rô zegny aniny karakara resaka raha batagna sy tourine jiaby coiffure et perruque Artissage Réunion. La Réunion aty koa misy zay. Artissage Réunion mamako Nazeline Volcan mivarotro fagneva izy. Karaha aminakahy ty joty maro tsara fagnevanany. Ah ouais. Hoany magnangy mila beauté fagneva zegny afaka mandeha aminany contact Nazeline Volcan am Facebook eo. Ao. De tagnaty zay koa amin'ny ilangy beauté ny karakarany extension ilangy beauté ia izy zegny magnano extension cils magnano zegny maquillage. Ah ouais. De agnaty zay koa bon tagnatin'ny figurant igny regny misy staranareo la Réunion araiky zay koa Axel Keke koa. Axel Keke coucou c'est ma meilleure amie. Tiro totsika zegny ny maro be niara-niasa taminao tagnatin'ny resaka hira igny zay. Izy koa somary ipodianako zay amin'ny ankapobeny Vania. Izy koa mizaha le fanao tagnaragna misy aro zay. Ino no tonga le agnarana hoe Vania? Te agnaragna sa hoe io agnarana nandesiny agnatin'ny resaka la mozika? Io zegny nom d'artiste naka. Ah ouais. Nom d'artiste. Vania. Yeah. Sady olo zegny efa zatra mikaiky za Vania fo koa zegny depuis. Ah ouais. Diga zegny hoany Vania manao ka efa taogno firy teo no vitanao tagnaty la mozika? Nanomboka tamin'ny 2000 anao? Za efa ela nihira, efa ela zany commence nihira fa tamin'ny 2021 za nagnano zany posté premier clip naka jamais permis amin'ny YouTube. De izy koa zay koa azoko nitsabe koa fa misy fitiabanao zay raka tamin'ny La Sainte? Ya, misy featuring ndraiky La Sainte coucou sista. Featuring ndraiky La Sainte ampidira amposo. Ampidira amposo zegny vadinao koa tianao. Ny raha azoko izy koa za mizaha YouTube-nao, mizaha Facebook-nao. Misy fotoagna anao magnano la mozika boko anao jay karaha teo continuer aminazy ma Vania anao mahagnano sa tsy hagnano amin'ny la mozika ty? Za sa ino mahatonga hoe somary ndraikindraiky misy fotoagna hoe mangala fotoagna mihitsy anao zay vao misy raha fa miboaka koa?
Ya, izy io zegny tegna marigny carrière musicale io tsy miragna andafy aty ndraiky à Madagascar agny. Hitanao na rô fa malaza à Madagascar agny koa fa mandeha andafy aty fa tsy miragna edy carrière musicale-ndreo. Fa tsy de mitovy laza zegny. Ke mety ino mahatonga zay? Maro occupation? Ya, maro zegny occupation andafy aty. Ke igny zao miboaka raiky igny mitombiana koa ny magnaraka am'zay. Io ndraiky fa tsy ela zao ndraiky tsy de miragna loatra karaha teo igny fa afa tsy ambelako 2 ans après eky izy zao ty fa za fa hiezaka hagnaboaka nouveauté matetiky. Satria tsika tia La Réunion maro boka aloha nitadiako mba koragna aminakà fa tsara fanody zava anao fanody za eto de izy koa zay sendra za zay ambadiky agny quand j'étais à Madagascar moi za zay mahita fa ndraiky zay koa tsy zako tsyalitindra mandalo de mitodika tel La Réunion matetiky anao tel La Réunion ty tiady marigny savany zay vania anao tiady tsy tiady anao boka olo betrika La Réunion ty fa za tsy tiady za Facebook tiady na Facebook na amin'ny fiainana andavanandro za fa hain'olo maro feky za zegny tsy tiady. Ah ouais? Zay aty tia ambiance zay magnano ambiance fo raha hitako matetiky. Ah ouais? Qu'est-ce que misy olo mitadiady aminao Facebook akory ataonao? Za tsy mamaly. Sady fa nisy tao fa za tsy mamaly. Ah ouais? Raha karaha zay. Mety misy fagnazavana eto mandehandeha fa za tsy mamaly amin'ny raha karaha igny. Ah ouais? De ny magnaraka zay am'zegny mandeha iresintariny jiaby de ino am'zay ataontsika hoe ny projet ny raha zegny mety mbala ho avy moa ve vitany hoe magnaboaka hira agnaty réseaux sociaux sa misy fotoagna koa zegny izy koa sendra mandalo à Madagascar izy koa misy événement maventy de hoe mety possible ve zay sa hoe koa fa Madagascar fa vacances koa comme ataontsika hoe misy olo tia raha iasa sa hoe le projet ny vany amy resaka la musique ty amin'ny ankapobeny. Projet misy hira maromaro mbala ataoko mbala aboakako efa nataoko fa mbala aboakako avy eo izy koa za mandeha Madagascar peu importe na mandeha Mayotte na en France fa izy koa misy organisateur mangalaza andeha hagnano soirée za zegny magnano andeha hira za mihira za magnano tsy voatery vacances fo zay amin'ny sania mandeha karaha igny. Mais ny faramparany vania za ty agnontany hoe ny olo araiky izy koa agnaty resaka sehatra la mozika ataonao manokana sendra mizaha profilinao za tsy za profilinao edy hoy zany za de hoe anao zegny misy miaraka aminao de tiako volagny zegny izy koa raiky agnaty sehatra la mozika karaha io faneseran'olo maro samihafa tsy manerana ve zay le fait ny hoe resaka farahy maro samihafa araka fizahavanao izy. Non izy io zegny confiance fo baziny koa fa misy le confiance mandeha fo raha jiaby. Ah ouais? Yeah. Farany mialohan'ny farany vania somary koragna hely hoe izy koa mizaha clip de fa nazavainao keo olo mpiara-miasa aminao resaka mampiangatsika fa amin'ny fiainana andavanandro za zay tegna tany voalohany mizaha toe-batany vania anao ve magnano régime teza vatagna za mahatonga hoe le vatagna zegny vatagna maniky karaha igny. Non izy zegny fa toe-batagna anakah izy io. Na mihina plat raiky 2 plats za fa karaha io fo fa toe-batagna. Izy koa ataontsika ndraiky hoe ndraiky za magnano sport hely karaha zegny fa tsy matetiky aby. Ah ouais. Izy koa ataontsika hoe anao zao zegny andiboaka tragno amin'ny resaka sanjy ino raha raiky hoe tsy azonao zegny egninao izy koa tsisy io zegny amin'ny vatagnanao mety ino zegny ohatra koa ataonakah hoe za lehilahy fa za koa tsisy montre zegny za tsy à l'aise ho an'ny vaniany mety ino zegny koa aminao anao voa izy pariza la sanjy zegny aminao. Ya karaha ataony efa zatra periky ty edy fa izy koa tsisy periky ty karaha fa tsy azoazo edy andeha hiboaka edy andeha hiboaka tragno raha karaha zegny. Ndraiky tsy hoe question tsisy fagneva za misy fagneva ary navy naboakako amin'ny Facebook agny za misy fagneva fa tiako zegny magnano periky. Wow. De ny magnaraka zegny ho antsika jiaby zegny hainy hoe tia haino momba ny mpanakantsika ty tia haraka nouveauté nazy maro samihafa dia azadigna fa misy ny page Facebook nazy agny le hoe Vania officiel zay de fagnatagna Vania VANI misy 2 anazy zay vo H bako officiel amizay de ny afatra anao amizay ho an'olo jiaby zegny ny zahantsika Vania. Déjà merci Jean-Luc Poincaré. Merci antsika jiaby mpagnaraka Vania
Merci les producteurs. Merci mon cœur. Oh. Merci Nazline Volcan. Merci ma meilleure amie Keke. Merci Achka Diabe. De Azadinga Mangaraka. Me suivre la page Vania. J'ai que chaîne YouTube Vania. Kewani exami que mahazo. Ah, inge fa vita, inge fa tchimaz kuku. Fatmas kuku exami. Zay ni koa ngana resaka tamin'ny Vania efa manana ira hafa koa izy de amty tapany faranty izy koa tam voalohany tagny le ex na iranazy le hoe examine rehefa tsika tito de malagnatsika ny fandaranatsika de misy koa iranazy hafa andesoantsika ny eto amin'ny point carré ny amin'ny fotoagna asioti izay de soragna maro namanjay piaramiasa aminazy jiaby ny aty la réunion ty zegny any nampiatrano zay teto amin'ny point carré ho any magnaraka koa dia amin'ny point carré. Merci.